O tak, o tak. O jebany. No trudno. O jebany, no przepraszam. Błagam was. Dobra. Ja już mam dosyć. Dosyć mam. Dosyć mam. Dosyć. Przepraszam bardzo. Darek, lubisz wypić? No, dobra, daję sobie na losę. Daję sobie, no. O kurwa. Aleczku, kurwa. Ja cię pierdolę. O jebane. O kurwa. Cicho, nie bluźnij. No dobra, przepraszam bardzo. Twoje to była pierwsza, nie? No. No. Trzeźwy widzę. Drugie. Adaś, przepraszam. Drugie. Dobra, cicho, dobra, Adaś, powoli. Połucasz. No kurwa. Ja cię pierdolę. On gorzej marudzi jak ty. Ale, wiesz co? Ale ja cię pierdolę.